ibandla lenyanga East phethe khona ulusha uyokuzela imicimbi yolusha kwalaqala ngapha lami udala uMos walapha eThembale simaziyo sisonke bakhona usponsor ulusha kwingxaki esinazo xa lolusha uyo osincedayo ukuze ikwangweni nosinqodayo apho siphazama khona asibonisa phazama kweqala masihambe ngohlobo usponsor ulusha lapha eThembale phakathi kena abaphakathi bawo babini umfundisi uPapu siyamazi sonke bekhe wathetha phakathi kwesine Israel usuka ngeSouthern Conference uye ojongene nolusha kwiSouthern Conference jikelele apha ePeninsula. Xa sizokumphakamisa ke umfundisi uPapu soyicela ijunior choir izosinika ingoma ekhethwe. Come and bless us in this place. Come and bless us in this place. Holy Spirit, come and bless us in this place. Come and bless us in this place. Lord, for your mercy and healing divine, move now amongst us and stay as we pray. Holy Spirit, come and bless us in this place. Come and bless us in this place. Holy Spirit, come and bless us in this place. Come and bless us in this place. Lord, for your mercy and healing divine, move now amongst us and stay as we pray. Holy Spirit, come and bless us in this place. Come and bless us in this place. Kodwa sisasho sithi iyafika lolutsha lomsebenzi kanjani. Sizama ukuthi xa sibona abantwana becula ngohlobo behleli ngohlobo ufike omunye umbuzo omncane ukuthi ngaba 5 years from now bazabe selapha na. Kodwa sifuna uyibuzwa loo nto ngoba isezinqanqazela isenza sothuka ngoba sesibabonile abanye belapho besenza ngohlobo kodwa bekho namhlanje. Zininzi izizathu esizivezayo nobangela ngaloo nto. Kodwa emva kwemini funeke sibone ukuthi zintoni ezinye izinto esinokuzenza ukucutha elinani eliphumayo. Zikhona izizathu, zikhona izinto esingazenzi esinokuzenza. Anditsho to extend apho akho muntu nomnye nolahle kodwa noko salucutha inani. Analo siyaba sonke noko zikhona into esinokuzenza ukucutha. Abanye abantu bakuyeka ezincinci apha enkonzweni bayeka inkonzo ncanto ezincinci besinokuzenza ziphele zingabikho. Bahlala kubantu enkonzweni. Namnjani? So ndingavuya nalo biseyitshilo loo nto uba emva kwemini emva ko-2 sibe khona sonke ngakumbi abantu abadala. Umsebenzi wolutsha awungomsebenzi wolutsha. Umsebenzi wolutsha ngumsebenzi wabantu abadala. Umsebenzi wolutsha ngumsebenzi wabazali. Abantwana bakhuliswa ngabazali amnjani. So akuncedile ukuthi kuye ebantwaneni nobachaze bakhulani ngohlobo bazokhuliswa ngubani abazali. Zama ukuthi ke singavuya ukubona abazali bethu bekhona. Ndiyazi ukuthi emva kwemini iba yiperiod ele-activities. Singenge ngoba nongesabantu siphumule amnjani akwaba singazophumule lapha ngenge lapha enkonzweni namhlanje ngosisikelele. Into endifuna ke siyijonge namhlanje ixesha seliphelile imizuzwana nje mbalo eshiyekileyo ke sibone uma singafikelela phi na. Izinto ezinkulu zenziwa ngabantu abakhulu. Ukuze umuntu enze into ezinkulu kufuneka kuqala lo muntu ebe ngumuntu omkhulu. Alama sihamba sonke na. Phambi kokuba wenze into ezinkulu kufuneka kuqala ube ngumuntu omkhulu. Andithi phambi kokuba wenze ezinkulu kufuneka kuqala ube mdala. Thetha ngobukhulu, ubukhulu akunanto kwenza ne-age.
bakhona abantu abadala abangabakhulwanga, bakhona abantu abancinci abakhulu. So ubukhulu akuna age, akunjalo. Ubudala that's age, ubukhulu akuna age. Andithethi ngobukhulu, andithethi ngobudala, ngobukhulu. Izinto ezinkulu zilindelwe kubantu abakhulu. Ukuba ufuna ndenze into ezinkulu, funeka undiphathe, unditreate njengomuntu omkhulu. Sihamba sonke. uThixo ulindele into ezinkulu kuthi sonke, nabo bantwana balapha ulindele into ezinkulu kuthi sonke. Kodwa sisawuthi sikwazi ukuzenza ezo zinto ezinkulu, sibe qala thina sizibona uba singakanani sibakhulu. Akekho ke umuntu onomnqanda umuntu omkhulu amakenze ezinkulu. Now, i-opposite into endithethayo ethi uyawuthi uzibe mkhulu qala wenze into ezinkulu. Anama sihamba sonke, nasiboze la. Uyawuthi uzibe mkhulu ube ngumuntu obalulekileyo, qala wenze izinto ezibalulekile, siqale sikurecognize, sikubone uba mkhulu. Sithi into yokuba kuba sithi mkhulu, into yokuba wenze le nale nale, lo bengayenzanga bengaziba mkhulu. Into yokuba uyenze le nale nale ukuze ugqibele ube ngakanani ube mkhulu. Sisebenza ngolo hlobo ke thina, nasenkonzweni sisebenza ngolo hlobo. Uthi uzubalulekileyo, qala wenze ezibalulekileyo. Sithi sikuthande, masebenzise lo gama sovakala kahle. Uqale wena ulisebenzele lo thando, wenza izinto sikuthandeke ngoku. Lulonke uthando lwami, i-recognition, yi-award endikunika yona ngenxa yezinto ozenzileyo. Imba ukuthi akuthandeke, into uyabaleka xa uyevenkileni. Sihamba sonke. Uba ungabaleki bengazukuthanda utata, kubaleka umntu akade afe, ngoba uyaqonda mhlawumbi andabaleka soze ndithanda. Abanye bayabaleka xa beyevenkileni ngoba bayathandwa. Abanye bayabaleka ukuze bathandwe. Nangoku sokolayo bezinto yobabili, ngoku under pressure. Ngulo obalekela ukuze athweni athandwe, kodwa lo obaleka ngenxa uyathandwa, ubaleka esmayilile ngoba uyazibethwana. Noba wenzekile apha endleni walibaseke, noko loo nto ayizususe uthando. Yikho sifile ke le ndishumayelayo. Umaroma 5 verse 8 sithe singaboni uThixo wabonakalisa okwakusithanda. Ithi indoni motto, the love of God constrained us, siqhutywa luthando lukaThixo. Asiyenzi le nto ukuze sithandwe. Abanye amaxesha siyenza ngolo hlobo, kodwa ke xa sisithethi inyani asiyenzi ukuze sithweni siqhutywa. Asitsalwa, siqhutywa yintoni? Luthando. Sesithandiwe, ngoku sithi ngenxa yoba sithandwe kanje asikwazi kuhlala phansi. Sihamba sonke. Naxa sifuna ukushumayela ivangeli kulo lonke ilizwe, asiyenzeli ukuze siye ezulwini, siyenzela ukuba siya ezulwini. Masiphinde sohamba sonke. Xa sihamba simisa intente babenimisele ngelizwe zange ndibe na-chance yonimamela. Xa simisa intente basiyimisela ukuze siye ezulwini. Bawakhumbula lo wayemisa intente enwayisithi meze ndiyena asenze asikabafarasi thina abathi ndikhupha isishumi ndenza le nto ndenza siyenza le nto, le ntente siyimisa ngoba thina siya ezulwini. Yiyo loo nto simisa intente, asifuni uyasodwa ezulwini. So nilonke xa usamkela isigidimi sethu awenzi ukuthi ndiye ezulwini, nona uzaya ezulwini nam. Under pressure. Andoyiki lithi mabaguquka andizuye ezulwini. Ndiya ezulwini ngoba baguqukanga. Into inabeni izobarhalisela uba ebazala siyahamba ngokusezulwini zani siyahambisa ezulwini. Sihamba sonke. Nakukho umahluko omkhulu owenza ingxaki enkulu ebandleni wezinto ezimbini endizithethayo. Phakathi komuntu owenza izinto ukuze athandwe nomuntu owenza izinto kuba ethandwa. Ingxaki yebandla esikulo. Besike sifika kwenye indawo lona, mhlawumbe ngesichazele emva kwemini. Okokuba ingxaki yethu nokuba sonke ngaphakathi ezihlizweni zethu sinento ethi uyawuthi uzuthanda wenza into. Sithi
ebantwaneni bethu bazali uThixo akamthanda umntana owenza le nto. Sifundisa igospel yokuxoxa. Akamthandi Yesu umntana owenza le nto. Uyamthanda Yesu umntana owenza le nto. Yiyo loo nto ezawuyeka into yoba uYesu uyamthini. Uzayiyekiswa yiloo nto. Ayifakane injani igospel ayihambi ngendlela zethu esicinga ngayo. Yiyo loo nto ngathi ayifakane kakuhle nje. Uthixo usindiso lukaThixo iso-certificate sokuba ufundile ngoku. Uqala kunika i-certificate athi yabona wena uyifunda imali ngokuhamba esikolweni ngenxa yokuthi awuyifundi imali. Ngiyakubona umahluko phambi kokuba uye e-UWC uqala bekhona i-graduation ungekayi enza i-graduation uYehova enza i-graduation athi une-degree lo iyokuthonya phaa edongeni uyijonga uthe ifundile mandihambe ndothini. Nalowo nto ke kwenza ukuthi nabanye abantu abafundileyo abangafuni ukufunda ungabajongeli phansi ngoba uyakwazi abafundi ntona abafuni ukufunda. Kanti xa wena uzibiza ngoba ufundile uba ufumene i-certificate niyaniva ndithini bonke abantu abangenaso i-certificate uzabajongela phansi. Alapha sihamba sonke na mna ndiyavangela ndiyashumayela yiyo loo nto kunje ukuze bonke abantu abangayenziyo loo nto ubajongele phansi ucinga uba ubhetele ungcono. Lena ndiyithethayo ke njengoba seliyibona ayenzeke emabandleni ethu inqabile emakhayeni ethu inqabile ekuhlaleni kufuneka uyisebenzele. Manichaze i-opposite yayo. Yinyaniso leyo yokokuba xa ufuna umntu abe sisilwanyana, xa ufuna umntu enze izinto ezenziwa zisilwanyana, funeka umxelele uba sisilwanyana yonke le mihla xa zigekuseni sisilwanyana wena. Umxelele loo nto yonke le mihla. Once wayekholelwa loo nto ukuhambe uyohlala phantsi azenzele. Ebekenzama ukwenza izinto ezenziwa ngabantu ngezizathu sisilwanyana. The day wayekholelwa loo nto uyeka uyaziqhubekela yena aphile njengesilwanyana ucela ukusintoni. Xa ufuna umntu enza izinto ezincinci umxelele uba mncinci. Once wayekholelwa ke loo nto uyawuqhubekela ezenza izinto ezingakanani. Hayi manina ndithetha uyazi ingxaki kwenye ingxaki ezenziwe imithetho bandlululo. Ndiyabona abantu sijongela phansi imithetho dala kuthiwa uyabondika namhlanje sisapolitics sela ngehistory. Imithetho yobandlululo iyona nto eyenzileyo ngaphezu zonke ezinye izinto ukufundisa wena mntu omnyama ukuthi useless. Into eyenzileyo ukuthi yobandlululo ayikufundisanga ubuzonda abanye abantu, ikufundisa uzonde wena uzicaphulele wena. Now ingxaki yabantu abamnyama mandibe ngolo hlobo bake ndazibona ndibaza bathi ingxaki yokuzizonda ukuzicaphukela ngenxa babenje. Ngoba umlungu uthi abuya sibona njani uyimandla uyibhabhuli uuseless wayibeka yonke into nxa kumnyama wade wazijonga nawe waqomba mhlawumbi bangajike mbala labo libe mhlophe kungangcono hamba na yiyo loo nto abantu abaninzi kudala ngasekho namhlanje babecinga uba uyakuze ube ngcono ngumlungu. Lilokhu uhamba nesibetho esikhulu kuba sozadike abe ngumlungu uyawuhlala ngumntu omnyama uyawuhlala useless. eMelika namhlanje abanegro aphathwa kakubi njengesilwanyana na engamakhobo ke ngena-rights for a long time akhululwa kodwa nikhulekile ngoku. Ndinokuthi i-event ye-emancipation xa kuthiwa namhlanje ukhululwe it takes 50 to 100 years before abantu bakhululeke. Ngoba ngoku funeka uqala i-education ethu ungumntu yonke le mihla ungumntu ade ayikholele loo nto. Namhlanje ke after so many years amanegro amaninzi uwafumana ejele kunamanegro aseyunivesithi. Yintoni ingxaki? Usenzima ukholo uba singabantu. EKapa mathele ngeKapa niyalazi there was a time apho othi sibe kuba ubalekile ube uyi-agent welapha andihamba nam andazi amantombazana kodwa ngabafana
izibani yi-akhentwenda angabe ayisenze mhlawumbe ayisenzeki nayisizawudala kamba njengoba ukhula nje unomnqweno ongathi uchaze inani ukuthi I wish ngiyodlula ejele ukuthi ezawubaluleka ngoba bonke abantu abadlule ejele banjani niyana ngithetha ukuze imgomo nawo apho ukuthi ngenye imini ndibe sejele. That's your goal. Ngenye imini ndisakuba mdala ndiye ejele ngoba uchaze uba indawo yakho leyo. Yiyo loo nto begcwele phana namhlanje. Sonzama ukuthi namhlanje usona nje mbalwa ndifuna ukuthi kubantwana abahleli apho babalulekile bakhulu noba bakazenzi into ezinkulu kodwa uhlala bayikholelwa yoba bakhulu. Ndizawuhlala phansi ngithulo ngoba wazenzela into ezinkulu. Ngelazibali kaDavide yonke ithumela ibali kaDavide sifuneka uSamuel lokuqala ivesi isahluko sesishumeni esixhenxe verse 17. In fact, verse chapter 15, chapter 16, lo ibali kaSamuel kaDavide. UDavide ukhula kokwabo eyinkwenkwana yokugqibela yayincinci. Ekupheleni kwebali sifumana uDavide wayeyinkwenkwana encinci ebulele uGoliath owayengumuntu wayemkhulu wayesaziwa. Ubulawa ngubani? uDavide. Na umbuzo uthi uDavide ube mkhulu nini? Mhla ubulala uDavide okanye before ambulala uDavide yolo nto ambulala uDavide uGoliath. Ube mkhulu uDavide mhla ubulala uGoliath waqala wabaluleka. Akunjalo? Ixesha lonke bengabalekanga. Ngoku ubulala uGoliath ubalekile. Ufuna ukuthi yakwenza namhlanje uDavide umbulele uGoliath ngoba uDavide wayemkhulu. Nawe ndifuna ukuthi ke kuwohleli phansi namhlanje ayina age rendithethayo. Baninzi oGoliath abajongileyo soze ubabulala uthi ube mkhulu ngaphezu kwabo. Then uzababulala ngoba umkhulu kakade. Xa ubabulala ufuna uqhathela zani. Ufuna umbona kakade ngoba kakade mkhulu. Wenza into eziqhelekileyo ngoba zenza abantu abakhulu lezi. Ngiyabona akazanga kuhle. Anoze ukuthi ngumfana noko yena noko inkwenkwana nje. Eyalusa impahla ezimfitshane phandle. Uthe bana mandibize. Hayi bendithe kuwe nje sebisa babonyana bakho. Bize nawe. Bathi hayi besifane ndimbize uyawubona akho into oyenza ngayo. Xa ungambonanga inkosi kwaba andazi kuyakubonela. Ezimfana uDavide evela efika bathi into ntata ngibizela athi ke uThixo nanku ke umuntu ongakanani omkhulu ndiyabona akakabulala iGoliath akakabulala ibhere akakabulala igonyama uthi nanku ke umuntu ongakanani omkhulu menzi kungani uDavide usamile umangele ukukwenze kanti time is all ukuthi awukungani yeah athi kulungile ke ngabona isibhoko umkani ngabona isigusha lapha emfazweni emdeni apho kwakulwa khona ngoba nje bengafiki nakwi-age yokulwa asiyithethele lo ebengafiki ku-age yokushumayela ngoba uzushumayele ube ku-age ethile hayi yazi yenzeke ngakho umayamabanda yenzeke Thembale uthi ube ushumayele ube ku-age ethile ongathi age ithetha ukuthi nomoya ongcwele ukangako ayinamsebenzelo wahamba-ke ngexa i-age yakhe ayivumelo-ke semfazweni wahamba eyokuzwa kuphela nje xa efika apha ufika unesiwiliwili bonke abantu abadala ithe abadala ntangabakhulu bonke abantu abadala balapha bayanqanqazela bonke kuthiwa kuvele uGoliath bengayo balisa uthi ke ngoku yintoni eqhubekayo kwenzela ntona ahambe kuzisa kufike umkhulu wakhe lo okuthiwe kuye nguThixo
andimfuni lokho ukuba nangona mdala nje akakho mkhulu. Afike esabuzisa uDavide athi, Davide, ukubekwa yintoni apha? Zingabani izimvu ezimfutshane ezimbalwa ezisendle? Ufuna ntoni apha? Ndiyakwazi uzothini apha? Inhliziyo yakho imbi, Davide, ubolile. Shumkhulu wakho. Uyabazi abantu abakhulu banjani? Banje-ke abantu abakhulu. Uyichaza yonke loo nto. UDavide uthi akho sizathu na? Andinasizathu na. Akathi uyaxoka inhliziyo engayimbanga. Akathi uyaxoka akaxesha loo nto uyazazi okokuba uThixo uthe lo ndimfundile ngaphakathi ndambona, ngoba kaloku mna ndikuthiwa ndifani namntu, andijongi umphandle ndijonga umphakathi. So into ethethwa ngumntu ayibalulekanga, ayisoze icime ethethwe nguThixo. Yiyo loo nto ke uDavide athi nyhani ayinamsebenzi loo nto aqhubekanga. Mna libi ndim utsho kumlo melaphe ndime. Ngexesha athukwayo emva kuthethwa bamamele bonke abantu. Waske uDavide asikho na isizathu wamshiya apha. Inene bonke aba bantu babona nanko yena mntu entliziyweni ngulo. Ngoba bebele entliziyweni lo mfana ngephindiselo wamthuka. Bathe bendumsulwa nesidenge. Suxabana nesidenge ngoba abantu abadlula sezibabona umahluko. Uyazi ukuba uzihambe uyokhoze ufuna ukubetha nopama ulwe silo sabili umuntu odlula akazi ngokoro. Nonke nomotsotsi uzafika uthoma uzibasekapha. Nobabili nomotsotsi. Yolo ngesithi uDavide andifuna ulwa nawe nganotsotsi. Uyawula wedwa ufuna ukulwa. Injalo kwelonto umkhulu kaDavide ngenxa yoba wayemdala engemkhulwanga emncinci, wayefuna ukumenza uDavide abe mncinci. Yiyo loo nto yamxela loo nto. Wayefuna imbeko wayikholwa uDavide loo nto and then ayenza. Kodwa akazange yamkela uDavide loo nto. Izawucaca kakuhle xa isithi xa umntu esithi kuwe uyinja, ake yathetha kudala ebantwini loo nto. Xa esithi umntu kuwe uyinja, into ezama kwenzeka uyakhokotha emveni koko. Uthi andiyodwa awukho andiyodwa. Athi yabo kunjalo. Ndizama ukuthi xa umntu efika kuwe kuthuka into ezawenzeka yintoni? Athi wena unje uboli uvele uthi ucima ndibonile mna uthi ubone njani. Lilonke abantu abancinci balangazelela ukwenza bonke abantu ababona ngathi bafuna bakhulu babe bancinci. Indlela yokuyenza loo nto ukubaxele babancinci. Emveni kokwesikhona bavele benze izinto ezininzi. Nanto ukuthi ke bonke singaqala ukuthi no, ndimkhulu mkhuluwa. Ndimkhulu kunale ndifuna ndibe yiyo, andizoba yiyo. You can't pull me down undifake edakeni. Akho sizathu nomshiya. And ndisasho kude namhlanje bonke abantu ababemamela bangathi bathi nawe wena mntu omkhulu. Lo mntana asimazi lo mdala othetha ngohlobo ngathi umncinci. Wahamba ke kuthena kumkani nakumfana ube esixakile. Uyabuza waqhubeka nto. Akabuzi nje ngathi curious. Ubuza njengomuntu onesolution. Ubuza njengomuntu onempendulo. Yinto eqhubekayo. Kakayima oh, yintoni into eqhubekayo. Akakho curious nasibanda ndivana. Akabuzi nje uzathi emveni manje emxela goduri. Uyantathi ikhona ezenze lento ofana. Ufuna nje facts. Now before sometimes ufuna wenza into ufuna uqala uqonda uba yintoni uzayenza. All right, masiyeke lona. Usawule afike usawule lo ngumkana njani? Athi kwathi into ndiva kuthiwa wenza ingxolo lapho uyabuza usithi hayi ndiyabuzisa ndiva ngathi nirantiswa umnofana ungenhlapha. Athi usawule awumazi uGoliathi wena. Mbuze kuthi sibadala sibanga kudala silapha. Awumazi uGoliathi indoda okudala isilwa. Niyalazi ibali lenje enkulu enje encinci. Lo mnikazi wenje encinci nomnikazi wenje enkulu. Uthi lo owenje encinci inje yakhe encinci izawula lenje enkulu.
athi lo wenjenkulu nabanye bethu athi lo wenjenkulu iza kuqengwa le nja yakho ile yam enkulu athi lo wenjencinci hayi sukujonga isize yenja jonga isize yomlo enjeni wena ulahlekisa ubukhulu benja yakho awukwazi ubukhulu bomlo enjeni yam enkulu na uthi ke uSawule uDavide akamkhulanga nje uGoliath nomlo mkhulu phakathi kwakhe kuthiwa isigantsonzo asinaxesha loba ubukhulu bukaGoliath bethu niyamazi kuthiwa isigantsonzo uGoliath ndifuna ukubonisa ubukhulu bukaDavide ndifuna ukubonisa ukuthi awusoze ukwazi ukumlinganisa nomnye umntwana ohamba noThixo uGoliath wayeyisisigilitsele esingaka esikhulu esaziwayo lokushila kanye nalini isigantsonzo esingaka esikhulu wayemde kuthiwa waye about 9 feet tall yabona umntwana ongako ke manje ngizama ukuchaza uzobe nomfanekiso amangcwaba normally ngokuthiwa yi6 feet akunjani na umntwana 9 ke uyangena nje engcwabeni avela kangaka ufuna nomfanekiso akadingi babenyuswa xa ehleli engcwabeni ugujwe inyawo zakhe zibuka phansi ngihamba nami wayengako na ubude abathusa ubude kuba ungamdibe into nje endihamba nomoya wayengamdanga nje wayemkhulu uyoyike kumntu omkhulu omde ngoba ithi iBhayibhile ibhunguza lakhe siqale ngejasi ijasi yakhe wayembethe ijasi yakhe wayembethe yayiweya into ephakoko 70 kg now xa uyolwa ke awumbathi ijasi enzima ngoba ufuna uzokwazi ukukhawulezisa ingalo njani so wathathe lulu uzakwazi ukulwa mathathe le eweya 70 kg na i-70 ke i-70 kg ananto ngayiqonda njani amazambane i-10 amazambane ayi-7 thatha ingxowa zamazambane asifalaphe ezimpokothweni ingxowa eziyi-7 zamazambane asifala ezimpokothweni wathi ndiyodwa ke ndilayithi xa ndinje inyama nam balo ibhunguza lakhe ibhunguza lakhe uyapha 12 kg ibhunguza inhloko phaa ibhunguza nayithatha amandla emntwini xa unophathe uyokulwa yokuyibalekisa kanje ithatha ukuthi unamandla nomntu nangaphezu koko kuthiwa wayenendoda ephathe ikhaka phambi kwakhe elide ukuze kwathi ifika kuGoliath wasengena besenzelwa ukuthi wazembesa uGoliath hayi kodwa ayinandaba wazembesa uGoliath ngezimpahla zezensini ukuze ukuba kwenzekile itolo lendlulo phakolo lakhe anazodlula njani kodwa kwenzekile idlulu lingangena enyameni yakhe lifike libethe insimbi kwenzekile adlule ensimbini lifike kwindoda ngapha kwensimbi lifike lime nalapho bayijonga le nto amaSisraeli bathi zange komi into nje woyiswa bancama na andiyazi ke kwakuthenze bamamela uGoliath xa esithi makuzukulabemnye enye into okumamela intshaba yakho bazawula njani sawula ngohlobo okumamela into ozawula nasawula ngohlobo bakugwala kwawokuba umamela ngebeleke asizuva ngawe sizawuza sonke baye konke bama nabantu wakulungile ke sawuza loo nto itsho uGoliath amagwala ngenye ixesha likelaziva sithi mhlawumbi engamkhulanga kakhulu uGoliath amagwala ayakwazi ukubona impukathi inyoka ayinamsebenzi loo nto uDavide uthi ngoku lokhu imbalisela yena andimboni athi ngulo uthi usho lowo athi hayi ngoba ndikhawulezise nje iigusha zikatata zawuthi zingene emasimini nobetha namntu ndihambe uthi uSawule soze enzeke zange enzeka loo nto uthi uDavide bantu uchazela into ongayaziyo ndimkhulu Sawule andizuba mkhulu ngalangayisa uGoliath ndizakumoyisa ngoba ndingakanani ndikhe ndabethi ibhele ndahluka ndizama ukuthatha itakane lasekhaya ndikhe ndabulala ingonyama verse 34 lo ndikhe ndabulala ingonyama nayo izama ukuthatha itakane ndayithini ndiza kumbulala naye uGoliath ngoba uzama ukubulala nina isizwe sikaThixo isizwe samaSisraeli ilonke naye uzawufana nantoni nelabhele nanangonyama lo Thixo undisindise kulaa ngonyama nelabhele ikwakulo Thixo uzawundisindisa
uthena thesho njalo awusawuhamba kwethina mama wathi esaba khama mfana wami ndifuna ukubonisa kwenzeka ntoni emntwini othenjwe nguThixo ngoba ungaba mkhulu emehlweni kaThixo sokuthi uthembe uThixo awukenzi into uyakuyenza ngoba ukuthemba fane noYosef eyiphutha uthi ningayenza njani into enje danisa uThixo ngokuthenjiwe awuyenzi ke ukuba uzuthenja uthi udithembile uThixo ndingayenza njani into enje ndimkhulu kangaka uthi uSawule mfana wami uzokwenzakala yakubona ukukholwa okukhulu kodwa ngathi ngokunxiba nazi impahla zakho ezi mpahla zakho wena Sawule uyikile uyolwa ngazo mazike ndimi athi ke uDavide nqaba ukukhulu ngoba kusho ukuthi awunambeko xa umkhulu akusho basuba nambeko akuxelela abantu umkhulu wena bakuthi umfundisi upaphu kaminambeko uthi ke ukukhulu babona nembeko uthi uDavide hayi ke kumkani sawusapha ke wawuthela bomamela abantu abadala ngempela sapha ngezingxelo zezulu wahamba nje ukuzona ukuthi hayi nawo kumkani ngicela uwophula lo mthetho kanti usifune andisithini andisiqhelanga ayizozama angikwazi ukula ngezinto zami yiyeke ke try le yami engiyazi xa uThixo emthembile umuntu nomuntu ufunda ukuzithemba aqala abone izinto anazo ukwazizo ezi aza kuwina ngawe ihlabathi awuzukuwina ihlabathi ngezixhobo zikaSawule uzakuliwina ngezakho izixhobo lilonke into yokuqalenzekayo emehlweni omuntu othenjwe nguThixo kuvula nokwakhe amehlo azibone izinto uThixo amnike zona akalathi ndiyabona ngokuba kutheni uThixo ethi mandiyolwa into yoba sendinike izikrweqe kakade akathi uThixo hambani niyokuvakela lonke niyambise sisigidimi kanti akasiniki intoni isixhobo uthi hamba sowunaso isintoni isixhobo and siso ke esi sam engesiso sakho elizakuthini wayekhula yonke loo nto uDavide wathi hayi ngiyakhulela kumkani ngibeke emthandazweni sihamba wathola amatye amahlanu waphatha isilinge sakhe nanku uGoliathi ume phaa wabuza umamele yoJoyini wathi awuwanti uzawuyenza njani le nto lo mntana Nkosi samoshakalisi nomhlaba abantwana abaqala baphathi wahamba ekhipha isilinge sakhe namatye amahlanu into engenangqondo ayiphambekanga loo nto but into engaziwayo ngoba kudala esisebenzisa esilinge lo mfana uyiqhelile loo i-Bible stories zabantwana sibonakalisa esi story uDavide epractice emane bethumthi emane eyima wenza into eqheleyo uyipractice uyayazi xa uyoshumayela kusho ukuthi uzavele uzapho kangupractice ucula umoya uncezela ukuthathe nje nakasifuza ukuthi boba phambi komuntu ushumele umuntu uthi shuku mwenze ne-active uthi ozinikela makeze utshe mthini wabuze ebantwini ngothiwe xa besithi ame uxoxela nemithi wahamba uDavide namatye naxa ehlayo achola amatye enyuka esiya uGoliathi mamela ke ndibelelanda uthi uGoliathi ungubani lo mfana nindithumela umntwana wabila umsindo wafutha umuntu omdala omncinci wafutha umsindo ngoba ubona uDavide esiza kuthi nindidelile uDavide engqondweni yakhe uthi Nkosi ayiwanda endikile izawungena ngoba nani batadlula ndibona kwelaa khaka ngoba umfolo wakho uzivalile kodwa ke ndiyayabawunam la into enzekayo ngoba uGoliathi nakamsindo wasusa lo mfo wekhaka suka nazi umuntu unomsindo kalabetho kwawena nomabetho ngempama nalokho wekhaka suka ngizambonisa lo mfana wathi vele bezenjalo wasusa nalo nto bezivale ngayo isigcina ngishoba suka ndizambonisa lavela lonke ibunzi enye ke emveli koko yimbali iyisi itelilibala ukuvela kwekunzi ukuphela kwebala ukuvela kwekunzi ukuphela kwentoni enye neyenzekileyo ibe yimbali andizulibasela kaphela njani
unofunda iBhayibheli kanti lathi lisawuvela ukuthi wathi uDavide amen Nkosi ngiyakukhulela kumathe amahlanu wasebenzisa lalinye cha abuye amanyamane engasebenzi lilonke uDavide indlela le wayetraine ngayo ebenokukhula lokhulu yathi amahlanu into kunakulele wami ubahanga babona abanye bathi abanye amanye bathi akathi ngifuna ukubetha ibuzuzu ndithande ngenkomo uthi ngiyakubulala ngoba unyelisa ube ngimthandayo ayamanga namna ukhutshwa luthando anale ngothixo wakhe uthi wenzeka over my dead akalasekale ndife phambi umntu athethe ngolo hlobo ngothixo wami wenza njalo into omkhulu noba mncinci wenza njalo into omkhulu akunyeliswa igama likathixo nditheni ikhona elapho God constrains us uba uDavide engazange afike uGoliath yobaxwela niyandivumela uDavide wafika ngexesha elifanelekileyo wamoyisa uGoliath ngenxa yokukhona uDavide ufe uGoliath ngenxa yokuphila bani uDavide saba yinyandeleyo ethi nawe noGoliath bakusoze bafe bengabulwanga nguwe uba uyaphila kumele bafe uGoliath bakho and akekho umuntu onokubulala uGoliath wakho ngaphandle kwakho ngenzama ukuthi the very fact ukuthi uyaphila namhlanje loo nto ichaza ukuthi unomsebenzi enomsebenzi ozowenziwa ngomnye umntu ngaphandle kwakho ubomi bakhe xa ungayazi injongo yento uyayi-abhyuza yafa yintoni injongo yale nto udla ngoyimosha kodwa ngoba uyazi injongo yayo uthitha uzixabise uyisebenzise ngendlela efanelekileyo uqala ubone ukuthi inenjongo yayo le nto awugaleli isanti kwi-petrol tank ngoba uyaza i-petrol tank injongo ipurpose yayo ifaka ipetrol xa ungayazi loo nto uzafaka isanti ngoba uyazi loo nto xa ungayazi injongo yakho ubukho bakho emhlabeni loo nto izakwenza ukuthi uzimoshe wena ngoba awuzazi okokuba yintoni injongo yakho ufuna ukwazi nokuthela abantu abaninzi abatsha namhlanje ngathi abakho batsha yinto yokuba kucimeke injongo ezingqondweni zabo bakhulu abo bantu abayazi loo nto lokunani namhlanje uva kuthethwa ye-illegitimate children ayikho into enjalo akho mntwana apha o-illegitimate angazamchaza njani ngesixhosa kukhona ii-relationships ezi-illegitimate not abantwana andikhathani uba umntwana uzenjani wavela njani uba ukhona uthixo unecebo ngalo mntwana mandiyiphele ndithethayo akukhathana uba umntwana wambona umthetho zange ambona uba wayevele njani that is no longer important lasekhona umntwana uba ukhona uthixo unenjongo ngalo mntwana umntwana ophila akayofa engazange ayifumane injongo yakhe yokuphila kwakhe lo mntwana uyi-legitimate awena uba uzelwe ngokumkani uzelwe ngabazali abatshatileyo makes no difference uba ufe engazange ayibone injongo yakhe that child to me is an illegitimate child iyazakala umahluko solilonke akho mntana uzizalwe senesibetho sonke lona size kanjani silapha uthixo unenjongo ngobomi bethu and uthixo has a plan uthixo expect so much zinkulu izinto uthixo azilindele kulaa mntwana omncinci ophaa and the day wayibone loo nto lo mntwana ubomi bakhe sozophinde bungatshintshi all right ezikolweni zethu eziphakamileyo sifundiswa okokuba sisuke ezimfeneni now ayisafundiswa kakhulu bayibona abantu abafundileyo babuya into okunayo ke elokishini isekhona noba iphele eyunivesithi sebefunda izinto ezingathi sitekhetha ngoba masibeke in simple terms sifundiswa ukuba sisuke ezimfeneni ake nayiva kanjani ukuthi sisuke ezimfeneni
suke ezimpeleni safuke kuthiwa i-Africa somewhere up north ifunyenwe ilink phakathi kwemfene nomuntu bayichaza ukuthi nyani umuntu usuke emfeneni sisuka ezimpeneni awubona imfene ubona uyiso ukhokho wakho yiyo loo nto namhlanje ngisithi imva kuba abantu baphile njengemfene niyabafundisa osuke ezimpeneni na umuntu osuke emfeneni unyezele makaphile njengemfene now but into siyifundisayo kule nkosi nezinye inkosi mhlawumbe yokuba nguThixo osidalile sidalwe ngokomfanekiso wakhe lilonke ithi ze obethu ubomi buzaliseke senze lento uThixo wayisidale yona and asizomfenele leke nathi kwenye indawo I don't mind xa umuntu esithi yena umzulwane wemfene ngoba unkunzi uzazi cha angathi mna suke emfeneni ndamfake khona ngoba angisuke emfeneni. Number 2, ngaphezu basidaliwe uThixo ithi bali waze wasithenga ngexabiso. Now indlela oziphatha ngayo ichaza indlela ubona ngayo ixabiso othengwe ngayo. Amasiyamba sonke uyazi abantu abaqhuba imoto ezi-expensive anana babona bezaqhuba ezi-expensive abahambe ifaka nje emingxunyeni imoto enjalo uyayithenga ufike ithi futhi ayithenga ngoba uyayiqonda kodwa angathi awuyazi le moto uba ixabiseka kanjani ezo moto zixabise ukudlula abantu ezinye zazo so zakufaka kuyokunetha ukuze ungena nodaka imoto nakho ebalulekileyo zibalulekile zixabisekile and nendlela iphatha ngayo uyiphatha njengento enjani ebalulekile nawazamehlo eglasi awakho duru nje kuphela abalulekile ngomsebenzi awenzayo as a result abantu babavele bawalahle nje kukumeni akunjani ungathatha amehlo okwalahle kukumeni kodwa siyakwazi ukuthatha le wethu endala siwalahle kukumeni ndithi amehlo eglasi abalulekile aduru abalenza umsebenzi omkhulu akekho umntu wawo walahle kukumeni awalande ekuseni kodwa siyakwazi la wethu endala siwalahle kukumeni siwalande ekuseni nawe ifeva komini xa ngayibhanga ndisaqayisithi ibhayibhile lowo mzimba wakho itempile kabantu izakuthi lowo mzimba wakho ubalulekile uxabisekile lilonke siwulahle kunkumeni liyavakala yo ekugqibeleni ndifuna ukuthi ndikuzele ihlanga sokuhlala phansi ndifuna ukuthi eyona nto losiqhuba sikwazi ukufuna abantu abalahlekileyo number 1 ukwazi uqala bathi nasifunyenwe umuntu ahambe afuna abantu uzafunyanwe uyingozi lo muntu yikuthana ufuna abantu mhlawumbe abafumana nami uzafunyana ufuna abalahlekileyo uthi ngoba wena sowuthweni that's the problem. That is the problem uvangelo lethu sivangela singavangelwanga thina uvangelo ukwabelana nomuntu that's what they witnessing i-sharing ukwabelana nabantu ngendaba ezimnandi uyabela ukwabelana is to share what you have uqhekeza isonka uqhekezela umuntu olambileyo uthi mamela siulamba ndinaso isonka ina into kunesibanika isonka esingekho ukuthi nathi bathi ubesoka simnandi kuthena ungasityi wena anamanendifana lilonke uvangelo lethu luyajika libe yilento kuthiwa yiboomerang lijike libuyele kuthi ngoba alisenzelanga nto thina kuqala abantu abafuna abantu abatsha ngabantu abafunyenweyo and it is very important uthi usufuna abantu bona bakufunyenwe abantu abahamba now ndithi mna kuni bantwana bam nani bazali nani zihlobo zam ndithi kuwe ulikhozi nankatha noma useshibhile usenkonzile ulikhozi na ubukhozi bakho kunanto okwenza ngendawo kuyo nento okwenza ngendlela odalwe ngayo ulikhozi siyamba sonke uyawuthi uzukwazi ukubhabha phezulu uqala uzazi ulikhozi ngoba ukubhabha pha phezulu ulapha ebukhosini awuzuyadinga phezulu ngenxa yokufuna uba likhozi uzawudinga phezulu ngoba uyakholwa ngokuba ulikhozi udalelwe ubuntu
inkinga nandizathini naso kele nezama uyithetha kwezonke ezimini sesifileyo ndizama utsho loo nto ndizama ukuthi awusoze untinga uye phezulu until uthi uzazi uba wenzelwe ukuhlala phezulu xa ekwazi ukuba ezibona uba ngamakhosi angathi kumanye amakhosi atya neenkukhu awajongele phantsi athi kasingcono ngoba awubanga likhozi ngenxa kubhamba phezulu ubhambe phezulu ngenxa kulikhozi mandiphinde ndizohlala phantsi athi ke abanye amakhosi xa athe atyhilwa amehlo nguThixo azibona uba singamakhosi asinokutya neenkukhu neekakuni asinokutya ukutya kweenkukhu neekakuni kuba singamantoni athi ke amakhosi esakuyibona loo nto athi siyahamba thina ngoku siyakubawa ngihamba nam ngoba andinawutya nehagu uba wekhona ayizathana amakhosi atinge aye phezulu atinge aye phezulu ngoba angamantoni angamakhosi xa etingile phezulu amakhosi niyamba nam nabethuni ajonge ezantsi abona abanye amakhosi ehleli neenkukhu onwabile neenkukhu awathi lamakhosi kulamakhosi ahleli neenkukhu kanti bajongeni thina singcono ngoba sibamba phezulu awayithethi loo nto ngoba akajikanga ngamakhosi kube bamba phezulu abe ngamakhosi yiyo loo nto ebamba phezulu ahlela amakhosi aze kubanye amakhosi angayaziyo loo nto othi noma nditya apha neenkukhu nawe ngandihamba namakakuni ndingazazi uba ndilikhosi nawe uyazi loo nto ulikhosi masihambe sibhambe sekuba ulikhosi nawe anokonawa ndenda phezulu ngoba simbala kwamanye amakhosi ahlala bezantsi masihambeni sisukele ezinkukhwini singamakhosi nihamba nam ungabi ngcono mandiyithethe futhi loo nto awukho ngcono kulo mntu oseshibhini i-10 cent esempokothweni ne-10 cent esenkukumeni zithenga into enye zombini soze ukwazi umsebenzela omnye umntu ezilozithumbu ngcono awukho ngcono kulo amakhosi anjalo athi thina sibhamba phezulu ngoba uThixo usibizele phezulu ngamakhosi into sizokuyenza ke sizokulanda nina nxa sihambisa lonke ndaba belinentende sizochazela abantwana base-56 abantwana base-108 abantwana base-section 3 ngoba ngamakhosi masihambeni elihlabalelo lethu akho sekhaya masihambeni sizobachazela ngoba siyakhona nathi sesiyibonile le ndawo siyakuyo ngokhona sifuna nabo bahambe nathi bayibonele besiyabuyibona akho mzoboncane akho mzali akho joni akho nkonzo akho nobani ononcane ukhozi xa ukubona ubani lukhozi ndithetha ndithi uxola ukubulawa ikhozi uxola ukufa noba lingabhali mhlala zibona ubani lukhozi ayikho into lokuqala ukhozi bantu ungabhali yiyo loo nto ndisithi ngumsebenzi wethu lowo kukwanga sokuchazela abo bantwana andazi uba niyayibona nimele uqhubeke kabazana uba niyayibona namhlawumbi ndihleli apha niyibona kunzima ekapa ndibangajikela kwesisithathu ndifika khona umntu owephansi umnuncelele akho ntombazana akho mntu kuyafana ndiyathetha kuyaselwa andazi uba mhlawumbi ndiyothuka ndibasuke ezilalini kubi kodwa ngamakhozi wonke lenzalinamshana funeka amanye asuka apha endlini apha ekhaya akhuliswa apha awekho alibe lilonke xa simane sibhabha masihambe sikhumbule nalamakhosi asekhaya angekhoyo ngokwapho namhlanje yiyona nto besisithi sihambise ezi ndaba esisigidimi sabalimi kulo lonke ihlabathi kwenxaba thina kuqala sesimuvile kumnandi esisigidimi nawo abantwana ingathi bancinci kodwa anazi ubukhulu babo nathi naku senikwazi ukubona ubukhulu babo bandla laseThembale nasenyanga isi ibaphathe njengabantu abakhulu ningabenzeli isilingi
ningabenzeli intoni isililo bayekeli there is a price sky ukuthi the sky is a limit lukhozi kodwa alunasilingi ikhozi ufuna ukusho kwabantwana namhlanje xa bezawuinvesta abanye babo ukuthi yi-recognition sizakubabonisa abantwana ukuthi bangamadoni bangamakhozi ababe inkosi ngabancela ibasikelele nandifuna xa sizawuthandaza icele lamakhozi akhoyo apha endlini ayibona loo nto bangamakhozi aphakame sicela uThixo asinike amandla okusoloko sibhabha phezulu akunjalo ngoba kaloku xa bonke abathembela kuye uThixo bakuntinga esibhakabhakeni bagidime bangadinwa abantu abatsha bakudinga kodwa othembele uThixo akasozathi uyakuntinga phezulu njengantoni njengenkosi ngoba khona abantu abanjalo bathi bawo singamakhosi oyamaxesha ilibala lona sizibone sisitsha ngemfufu kodwa sikhumbuze inkosi ngalokho xesha singamakhosi nakuba ezikolweni nasemisebenzini uyayiqonda uba amaxesha amaninzi udla ngobona uba heyi ndisezifukwini ngoku uqomeni engcono uba nditye nam ndifane ezifukwu inkosi isincede kwindawo esikuze sibonakala uba singamakhosi singonqeni ubuntinga phezulu ngoba abanye abantu bawuze barhalele ukuya phezulu xa basibona thina sihamba phezulu inkosi isikelele uthandazo wethu lowo yesikhosi inkosi yethu amen usithandazeni bawusozibili siyabulela kakhulu bakho siyabulela nkosi yethu ngoba usenze sabakhulu ngoba nkosi lusithande esingekathandeki yiyo le nto ke nkosi usithandele ntoba wena sewusibona uba nkosi yethu sibalulekile emehlweni akho baba sivuyiswa kukwazi ukuba usidalele ukuze sihlale kunye nawe nkosi sivulela uba usifumene sicela amandla kuwe nkosi ngoba awonke amaxesha siphila baba xa kwenzekile salibala saphutha nkosi salibala uba singobani aphinde usikhumbuze nkosi sibuye kwakhona sintingele phezulu siyazi uba kudalanga nkosi yethu liphele ibala lihlabathi uzokulanda bonke abantwana bakho ababonileyo ukuthi bangamakhosi sikelele nkosi yethu sihambise nesisonke abazali bethu izihlobo zethu sicinga abantwana abangekho enkosini abalapha abakhule kule nkonzo abazali kule nkonzo ebesikade sihamba nabo nkosini abangekho kule ndawo namhlanje bahleli ngabahleli kuzo xa silapho sicinga bona nkosi sivuyisa kukwazi ukubana noma kunjalo nkosi usenendlela ethile oyenzayo bakhusela umane bakhusela nkosi kude bafike ngenye imini bawo baphinde balive bakhona izwi lakho sinikela kuwe nkosi yethu ngenkqubeko namhlanje sicela ukuthi ungavula amehlo ethu ukuze siphumule ngokuba umbhomo sibekele wona ungaphezulu ngosophela umbhomo esizibekele wona sikelele sonke kwesikhosi ngosini amen